Haji. Sholat Id. Wah, iya udah pagi. Aduh. Mandi. Gua dong bapak duluan. Wadah. Bro. Alhamdulillah lebaran. Gila. Kagak. Disebut juga sebagai Oke, bro. takbir, yaitu Kita lagi menyebut, sholat dulu, bro. mengingat dan Masih nasir, menggemakan bro. kebesaran Allah sebagai Tuhan semesta alam. Kalimat yang menjadi penerang sanubari, ketukan. Jadi mau kemana nih, Mbak? Kita lagi mau ziarah ke makam orang tua kita. Oke. Sir, ikut ziarah, Sir. Ung. Ngantuk banget. Lanjut, guys. Guys, lagi nonton YouTube, guys. Happy Eid Mubarak with Tegil. Ngedit guys, ngedit, ngedit. Jadi, Mbak, kita lagi lebaran kemana nih, Mbak? Abang-abang ya? Ini termasuk nih orang tua? Oh, bukan, salah. Iya. Lagi bucin loh. Ung, masih bucin. Orang Parung. Assalamualaikum. Waduh, lagi pada ngumpul ini. Jadi ini yang nyediain TV ini buat nonton Blaus doang. Masa Allah. Sponsor. Endorse. Nah, ini kita lagi di mana ini? Rumah Abang Abe. Abang Abe. Oh, Wey. Abang Abe. Oh, kacang gajemin aja. Enak. Di rumah lu kagak ada ya? Ya, norak dia. Nemu yang beginian kan? Pedes kagak? Gua cobain ya. Cobain. Enak. Kita kantongin gimana? Boleh. Iya. Kantongin, kantongin. Doi, aquanya keluarin, Doi. Doi, lu makan kacang terus. Aqua. Aquanya romannya habis. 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 Nah, yang gelas habis, yang galon mah ada. Ngebor dulu, ngebor dulu. Enak sih jadi. Gimana tuh, Sir? Enak kagak? Wah, obat endorse. Obat endorse. Oh, tamu ada tamu, Be. Bang, yang mana nih? Oh, picis. Jadi itu calon yang di bawah aja. Yang di dalam. Yang di dalam. Banyak. Masa Allah. Katanya dikit. Tuh, oke. Jadi guys, jangan pada tanya ini siapa, ini vokalis Samson. Ini manajer Blaus Channel sekaligus vokalis Samson. Mbak, luar biasa. Ini last child vokalisnya. Bang Samson. Virgon. Padi, Padi. Oh, Padli. Oke. Padi, Padi. Mas Jati. Ini Padli pas masa corona begini. Oh, demam. Nyelekep. Main di rumah. Di rumah putih. Nyelekep. Terusan, makan San. Ayo, terus. Ngopi tong. Apa? Apa itu? Oh, bola. Tuh, bro. Luar biasa. Ini dia nih. Aduh. Aduh, capek juga lebaran ya. Tapi mah alhamdulillah, saudara udah kesahabat semua. Rumah mertua yang di Pondok Cabe Udik. Alhamdulillah udah kesono. Saudara yang di Cinere, yang di Ciganjur, yang di Gandul. Udah semua dah. Cakep dah. Tapi lebaran tahun ini sepi amat ya, nggak kayak dulu. Ya, tapi bagaimana? Yang namanya saudara mah harus kita paranin atu-atu. Ya tali silaturahmi mah harus kita jaga. Tumben ini bocah-bocah. Lebaran belum ke rumah gua ini. Takut corona kali ya. Biasanya mah kalau udah lebaran siang ya gua udah numpang madang di rumah gua. Sekarang mah mana ini? Wih, bangun dong, ngedumel aja Sabrina. Wih, Bang, lagi ngapain Bang ngedumel aja? Ini Sir, badan bawa udah pegel bener tadi muter-muter rumah saudara. Emang kagak capek apa? Ya sama, Bang, masih capek juga. Ya lu mah capek tapi enak Sir, dapat THR. Baba. Capek ngeluarin duit juga. Tapi nggak apa-apa buat saudara mah. Ya, Sir, Baba minta maaf, ini kan lebaran. Kalau Baba sering nyuruh lu, sering ngomelin lu, maafin Baba ya. Ya, Bak, Nasir juga minta maaf. Nasir sering bandel sama kagak nurut di perintah Baba. Ya, Sir, gak apa-apa. Sir, lu jangan mana-mana ya. Baba perut mulus bener ini. Jangan mana lu ntar ada tamu ngeri datang kagak ada orang. Ya, tungguin ya. Ya, Ba, ya. Wih, ada Supra nih. Masih makan lah. Enggak. Hasil kagak suka kacangnya lagi. Toples kosong. Bungsin aja. Banget ya. Ini aja. Wah, udah banyak juga nih. Oh, udah, gini aja. Besok mau main dulu ah. Aduh, juga. Lah, lu mau kemana? Nasir mau main dulu, Kak. Mau main? Yaudah dah, tenang, hati-hati. Di malam-malam pulangnya. Ye. Tumben tuh, tongkrongan masih sepi. Iya. Aduh, mana gigi sakit lagi nih. Kagak ada bocah lagi apa? Wah, Mali tuh. Wih, baju baru nih. Naidin, wal fajin. Baju baru lu. Baru tahun kemarin. Ih, kagak, gua baru lihat lu pakai baju bagus. Jangan, Pak. Kan kemarin kebanjiran rumah lu. Lalu ngapa ngadu-adu itu? Sakit nih gigi gua. Kebanyakan makan kacang kali di rumah Pok Marwane no. Ya lu lagian parah banget, kacang pakai dibawa pulang. Baruk sih lu. Jarang-jarang lih, Gil, ketemu makanan lebaran. Kan makanan enak semua itu. Gombat aja semuanya. Gigi gue jadi sakit begini. Aduh. Oh, Gil, jangan diikutin yang begitu. Ya. Rakus nama itu orang. Lih. Lu udah lebaran ke rumah Baba? Ya, ke rumahnya mah belum. Cuma tadi udah lebaran gue di rumah saudara ketemu sama si Baba. Iya, gue juga tadi bareng sama Mali itu ketemu semuanya. Oh, yaudah, yuk kita ke rumah aja yuk. Sekalian numpang makan kita di sono. Nah, bener tuh. Kita numpang makan di sono. Yuk, ke rumah yuk. Udah, ayo udah cepetan yuk. Assalamualaikum, Mbak. Nah, minal aidin apa ya? Iya. Halo. Minal aidin, Mbak. Iya. Duduk. Sonoan dong. Udah sempit banget nih. Tumben banget lu lebaran datangnya malam-malam. Biasanya siang udah datang kemari lu, numpang madang. Ya kan tadi siang saya sama Jiung bareng ke rumah saudara sama Baba. Iya ya, tadi kita bareng-bareng ya. Lalu Gil, tumben amat siang kagak kelihatan tadi. Kemana lu? Tidur Mbak tadi siang, Mbak. Maklum, semalam habis ngeronda di kampung no. Oh, pantas lu siang juga kelihatan. Nah, lu ngapa itu pipi dipegangin baik? Iya nih, Mbak nih. Dari tadi siang makannya kacang, yang manis-manis. Sakit nih, Mbak nih gigi nih. Mau makan apa aja kayaknya susah jadinya. Oh, lu lagi. Tentang lebaran, kesempatan bener apa jadi gak nyemin? Ya tadi kacang ditaruh di tisu, bawa pulang, buat apaan? Sekalian, Mbak. Di rumah saya kan kagak ada yang gitu-gituan. Ya kali aja di rumah orang mah kita makanin aja. Gigi sakit, Mbak. Makanya, Ung, jangan apa jadi gagaresin. Sakit dah tuh gigi. Itu tuh, makanin tuh. Cuma ada gitu doang. Tuh. Ini nggak apa-apa nih saya makan. Makan dah. Kacang nih. Kacang lagi tuh. Keras semua. Yaudah dah, gua kagak makan dah. Ya, makanya, Ung, lebaran kacang nih. Maruk amat sih lu berdua. Gua doyannya kacang nih enak. Enak ya? Kacang. Lah, kacang. Perasaan gua kagak nyiapin kacang dah. Enak amat nih, Mbak, kacang. Gil. Gurih. Hah? Ya udah makan habisin dah, habisin. Lu lagi, Gil. Udah banyakan gua. Tanggung ah. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Rame nih. Dari mana sih lu? Dari rumahnya temen. Lu dari rumah siapa, Sir? Dari rumah Rahmat lo depan. Oh, si Rahmat. Iya, Bang. Lah, Sir, lu ngapa makan sukro kacang dulu taruh situ? Lu lagi doain kacangnya, Bang. Makanya nasi taruh situ. Emang apa, Bang? Jadi ini kacang yang tadi di sini bekas mulut lu semua? Ya iya, Bang. Emang nasi kagak doain kacangnya. Lah, Bang, apa Bang begitu, Bang? Itu kacang yang disusir. Lah gua makanin tadi masih tergil. Ah, elah, Sir, dah ah.